Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ass-agi ɣur-i, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ass-agi-nni akka la tettwalim ad nexdem, c'est un pain turc, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Dagi acu ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ lkas uyefki ad yili tiède, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n le vinaigre, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n lexmira n temtunt, ciṭuḥ n lemleḥ, taɣenǧawt n sskeṛ. Dagini rwit-tt irkel alamma tḥulfam i sskeṛ-nni ifsi. Ad s-rnuɣ dagini imelli-nni n tmellalt kan, awraɣ-nni ad t-gardiɣ i sufella. Hata, dagini ad s-rnuɣ nnefṣ n lkas n zzit, nnefṣ n lkas n zzit, rwit-tt akk, après bdut-as la farine. Dagi alamma tebdam-as la farine, ṭṭfet-d nnefṣ n tpakit n la levure chimique, nnefṣ, mačči aṭas. Après kemmlet-as la farine dagini, ilaq la pâte-nwen, wali amek ara wen-d-teffeɣ. Walit amek ara wen-d-teffeɣ, balak anda tt-tesɣarayem-nneɣ. Parce que après, simmal ad tt-id-nesqeɛɛed, ccɣel ad tqeɛɛed diɣen takit. Mais ilaq la pâte-agini, ilaq ad texdem dagini, ttaǧǧaɣ-tt ad ters. Ttuɣaleɣ-d ɣur-s. Dehhint akkagi ciṭ ifettasen-nwen s zzit, hata, ad tt-ǧǧeɣ diɣen takit ad ters, ad d-uɣaleɣ ɣur-s akken mi trois fois, après kkseɣ-tt, ǧǧiɣ-tt ad tali, dagini la farce, win s wacu ara s-texdem akken i wen-ihwa. Dagini rriɣ lebṣel, xemmeɣ-as zzit, yebda-d iqellu-d ciṭiṭuḥ, rniɣ-as ẓrudiya, walit iqla mliḥ arkelli, mi qrib ad yeww, xedmeɣ-as taɣenǧawt n ṭumaṭic, rniɣ-as ciṭ n lemleḥ, ciṭ ifelfel aberkan, ṭṭfeɣ azemmur azegzaw-agini, xedmeɣ-t irkelli, gezmeɣ-t akk, rriɣ-t bien sûr ad yeww, ad wwen akk akkenni. Mi d-iḥḍer wwan, acu ara sen-xedmeɣ? Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ǧǧiɣ-tt tesmeḍ dagini. Xedmeɣ-as après lmeɛdnus, xedmeɣ-as lmeɛdnus, rniɣ-as tabwaṭ n lṭun. Dagi tzemrem ad txedmem la viande hachée, tzemrem ad txedmem le blanc de poulet. Yal yiwen ad s-ixdem, win ur nesɛi ara ur s-ixeddem ara, smaḥ. Dagi walit tuli-d, isem-is la pâte-nni. Ad ṭṭfeɣ aplaṭu. Dagi aplaṭu-yagi-inu 30 sur 35 i yesɛa uplaṭu-yagi-ni. Étalit-tt akk akkagi bien, ǧǧet-tt ad wen-d-yali ciṭuḥ. Ǧǧet-tt ad wen-d-yali ciṭuḥ. Mačči aṭas, mi ǧǧet-tt ad wen-d-yali ciṭuḥ. Dagi ṭṭfet afenǧal neɣ ṭṭfet ayen i wen-ihwan, xedmet-as akkagi, c'est juste kan xedmet-as la farine. Parce que neɣ maca wen-d-ittenṭaḍ, parce que tleqqeq la pâte-agi, walit amek ččureɣ akk timerǧatin. Agi ččureɣ akk akken i wen-d-nniɣ timerǧatin. Après di leryuf akkagi ṭṭfeɣ awraɣ-nni n tmellalt, xedmeɣ-as-t yakk akkagi di leryuf-nni. Dagi ula d apansu-yagi yeɛya dayen. Ihi ad t-rreɣ ar lfur à 180 i ceɛleɣ, mi d-yewwa ukessar ceɛlet-as ciṭ ufsawen, walit amek i d-yewwa, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen diɣen takit, ma yebɣa uḥnin.